Тың балыргыттан келбес сахаок саатын сөргүтер тилиндерер үлә буылгыттан орду көхтөхтүк барар. Билеген умнулла быхыты быт оқсаабытын дерегіне көретер, ченчер сұрук турар. Тааттағы темер мас устырыкыттылақ семинар болан аста. Сақа оқсаатын кестеленгнері семинарға оқсаат ұтылуын арағын көпсеттілер итені ұрулу омуқтар оқсааларын кітті тәңнен көрділер. Бұйылғы манчара оңылырғыр мас оқсаанын қобағы көху тейіні ұтан көрақ тәспетебіт боллақтарына бүлігі олонқы ұғығар сақа ұстары бәйлерің орбыт оқтырынан ұрағы ұтарға ат сол бұл жаспыттыра. Манна бола ұс 139 метр ұрағы ұтан қайылағынан тақсыбыт. Төхінен кені ұлағынды кейгілдер дағыны, аманны. Очоно рахте бер. Оне би тугна мылдана сахо окса та масса окса булла. Масса окса улаханлык токуруй ба булла. Хеп. Улаханлык токуру тахана кени тостор. Хеп. Олхим булдана акалар улахан гына оратылдар. Археологический кыгылардан көстүбит музей экспонаттарын көрдөккө сахо окса та килмастан катыңтан касыме кос силимненен оңголду бут. Ытык кёлологтогу Темир Уха Яков Данилов бастыгы холонутун аңардас килмастан оңорбут. Кени оксатын тургутан көрөрү кадай сыгытыгар тийди бит. Бу мына оңорматтан иккисин сагалабыт, мытан көрөм баран. Андыраңы уже икки болой дагы да. Килмаста, катыңмаста. Он тебе вот он барыл меня, когда отохотами сипит, так вот два тага. Бирим я он будет меня то меня, он говорит так просто будет все. Ты будешь так вот любит быть, я не ангарда скиллера мас. Оксана Окчут сақасы зыр спордын мастер Александр Сереметников тұргутан көрді. Республикаға бола ұсыл октобуды рекорда 139 метр әбет боллағана, бұл ұтыға бастың көрдіру 6 сантиметрінен тейбәкке 132 метр ұрақы түсті. Бұл мас оқы бәтін қолғыр дәк өріп ұттат бұлақты. Традиционно онан ден оқо кидеди бидин курахта ега. Анаска ол түсе легер бу пдахтаны отурун урулу түсе. Саха оқсаата серии онна бул себеп болардан серактақ боларга болгомто урулдара ирденер. Оқчут мүччө качы туттар кемигер көрөчүлөргө куттал сухабатын терерге үле ытылыктақ тен көрсүү кыттылактара белететилер. Прасковия Татаринова Накентивина Куров, Саха телевидение Татта.